Hello hello les amis, on se retrouve اليوم pour un nouveau vlog vidéo assez particulière. حيتاش اليوم je vais aller rechanger mes cheveux. ما غندير لهم هما والو, je vais juste aller mettre des extensions. حيتاش je pense إلا راكم متبعيني depuis longtemps عارفين بلي j'adore le changement و j'adore les cheveux longs كيبدا يبرد شويه الحال. L'hiver, automne, j'adore ça, donc je vais aller me poser des extensions. غير هاد المرة je vais tester de nouvelles extensions اللي هما les extensions en tape, parce que داك العام كنت دايره des extensions كنت دايرهم à pression à froid. هاد المره on va tester le tape, donc غادي نديكم معايا باش تشوفوا le processus et cetera, et juste après غنديروا une foire aux questions, parce que في انستغرام طلبت منكم تطرحوا عليا كاع الاسئله اللي عندكم par rapport aux cheveux باش انايا نجاوبكم عليهم هنايا, surtout que vous savez que راني دايره tanino لشعري, donc tout ce qui est en rapport avec le tanino شعري, les extensions et cetera, كاع دوك الاسئله غنجاوبوا عليهم في الاخر ديال هاد la vidéo. المهم ماشي في الاخر, parce que de toutes les manières ça va pas prendre beaucoup de temps les cheveux. غادي ندير لكم juste des séquences avec de la musique باش تشوفوا داكشي كيفاش كيكون, و après ندوزو la foire aux questions. C'est parti, j'espère هاد la vidéo تعجبكم. الا اول مره تطيحوا على هاد la vidéo ولا على القناه ديالي فما تنساش تشتركوا, ديروا like وقولوا لي en commentaire كيفاش جاتكم la vidéo. الا عندكم une autre question اللي ما تطرحاش في الفيديو ما تنساش تخليوها لي en commentaire, انا je me ferai un plaisir d'y répondre. Donc voilà, c'est parti, انا غادي نوض نوجد راسي باش نمشي chez ال coiffeur. اول le magicien et on met les extensions. واخا غادي يجيو un tout petit peu plus clair que mes cheveux, mais je pense que ça va donner un joli rendu. Let's go. قدينا les cheveux, دابا on va commencer l'application ديال les extensions. Donc اختاريت deux couleurs en fait, une couleur un peu plus claire et une couleur flan foncée pour faire un petit dégradé sympathique في les cheveux. واختي هي دي هنايا اختي جبت دير un lissage brésilien اليوم parce que ses cheveux, c'est une cata, donc دابا راه elle est en temps de pause. هو دا امين l'artiste ديالنا اللي غيصايب لنا les extensions. المهم بقاو معنا باش تشوفوا le résultat final. De chez Blossom. جبت اختي قالت لك والو فيها الجوع, donc جبتها الماكدو. Je meurs, je crève la dalle. Mais هاودا راه وريتكم le résultat final ديال my hair. صراحه j'adore, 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 j'adore. Il y a beaucoup de gens, je sais que بزاف منكم غيقولوا لي لا كيجيك شعر قصير حسن علاش درتيهم. وريت واش كنت بلاصه. ولا زيدي وري زيدي وري. J'adore, c'est magnifique. انا j'adore بعدا وتا mon mari l'adore, donc صافي, c'est tout ce qui compte. انا ومهدي يكون كيعجبنا. Mais oui, je sais que بزاف منكم غيقولوا لي شعر قصير حسن, ça te rajeunit et cetera, mais non, انا j'aime bien, ça fait hyper femme fatale et hyper, en fait ça fait femme en fait, c'est tout. Les cheveux longs بحال هكا ça fait très femme et انا j'aime beaucoup, ça fait très classe, très chic, انا I love it. Donc ان شاء الله غادي ندخل للدار. Je sais pas غندير لكم la session questions réponses دابا ولا حتى demain فاش نفيق, probablement حتى لغدا. Et sinon نور غتقول لكم كيفاش جا lissage brésilien, parce que اليوم elle a fait le lissage Black Diamond. انا اللي صراحه شجعتها وقلت لها زيدي غادي نديك ديري le lissage, parce que elle a les cheveux, هي elle a pas les cheveux frisés او لا, elle a juste les cheveux منفوخين. ويلي ولا غيتسحب اليوم انا شعري حرش. قولي لهم. شنو نقول لهم؟ هاي. كيفاش جاك le lissage؟ J'adore. J'adore le résultat. وغدا غنرجع باش يدير ليا les finitions et tout, parce que مشى الحال. شحال الساعه؟ 9. Du coup غندخلو للدار وغدا غنرجع عندو ونوانا توريكم غدا. Mais le résultat عرفتي, j'adore غير le fait انني ندخل للدار ونقول في راسي غندخل ندوش و j'aurai pas à lisser mes cheveux واحد نص ساعه حتى une heure, راه ça me fait trop du bien, ياك؟ اه والله. عرفتي والله. انتما دابا en fait انتما في la chaîne عافاك اخويا واخا تطلع فوق. ومع القرايه كتفيق الصباح شعرك دايرها خصك تنوض تليسي tes cheveux et tout, c'est un peu galère, mais bon, داكشي علاش j'ai choisi ندير le lissage. و surtout que دابا في la chaîne غيوليو عندكم les t-shirts باش نبان لكم غيوليو عندكم deux en fait expériences ديال le lissage. انا اللي دايره الطانينو, sachant que انا عندي les cheveux très fins et cetera, déjà un peu plats, واختي اللي elle a les cheveux ماشي frisés mais assez نقولوا texturisés واللي دارت دابا elle a testé le Black Diamond. Voilà, ناري خدا ليا بلاصه حرام عليك اودي حرام عليك. ديري deux, لا tu peux pas. لا, je peux pas ندير deuxième. المهم bref حنا راجعين من هنا شويه. Bon ben, comment vous dire que McDo بالليل et نفاش, ce n'est pas une bonne idée. Ce n'est vraiment. شو ولينا كمان كتوام. اثنين ضعف. Et me revoilà, on se retrouve le lendemain. Alors, جيت دابا نجاوب على كاع الأسئلة ديالكم par rapport على الشعر, les extensions, تانينو, تساقط الشعر, etc. Donc voilà, جاوني بزاف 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 ديال les questions البارح في انستغرام. Vraiment عليهم واحد شنو نقولوا واحد 300 questions, mais bien sûr ما نقدرش نجاوب على كلشي غير هو اختاريت vraiment الاسئله اللي تعاودوا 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 تعاودوا. Donc voilà, غنحط لكم سؤال وغنجاوبوا عليهم دابا. Alors اول سؤال و vraiment واحد السؤال اللي رجع بزاف هو cheveux gras, une solution please, sinon je t'aime, je t'aime aussi ma belle, merci beaucoup. Alors pour les cheveux gras, صراحه انا j'ai les cheveux gras, très très gras, surtout من مورا ما درت ستانينو. Donc الحل اللي لقيت هو الغسول. وليت كنغسل شعري une fois par semaine بالغسول كنديرو هنايا sur le crâne et صراحه ça marche du tonnerre و بحال ça rééquilibre un peu mon cuir chevelu, ما بقاش شعري كيتيدم. الغسول vraiment واعر بزاف. ولا vraiment كان عندكم شعر ميدم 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 بزاف زيدو شويه تاع القطيره تاع الحامض, vraiment ça assainit le cuir chevelu, كتوليو تحسوا بواحد النعومه واحد الرطوبه بعدا هنايا vraiment واعره وجربوها. الغسول c'est une très très bonne astuce باش نتفاداو les cheveux gras. ما خاصناش bien sûr نابليكيو les masques هنايا, pas d'après-shampoing هنايا. Il faut utiliser des bains d'huile pour rééquilibrer, parce que oui, كنحاربوا الزيت بالزيت كي كنقولوا. Utiliser huile de romarin وكاع داكشي, ça aide à équilibrer نقولوا la production de sébum au niveau du cuir chevelu et والله الا ça aide beaucoup. جربوها وغادي تشوفوا. La deuxième question هي شعري ناشف بزاف شنو ندير ليه؟ Alors هادي رجعت بزاف, cheveux secs, cheveux secs, cheveux secs. Alors il faut savoir que le cheveu sec de base est un cheveu qui manque d'hydratation. Donc الحاجه اول حاجه غادي ديروها هي bien sûr vous allez bien hydrater vos cheveux ب les masques. خذوا des masques اللي هما زوينين البنات. شوفوا كاع دوك les masques اللي عندنا في مرجان و Carrefour, c'est vrai que des fois كيكونوا زوينين ولكن راه ils sont bourrés de silicone و le silicone il a un effet occlusif sur le cheveu. باش كديروا السيليكون على شعركم كيدور en fait الشعر وكيخنقو وشعرك كيبقى غادي وكيتضرر. انت راه كيبان لك بلي راه زوين ولكن الداخل ديالو غادي وكيتضرر حتى واحد النهار كتفيقي بشعرك كله منتوف كله متضرر كتقولي mais comment حتى وصلت لا تضرر هذا في شعري؟ Et ben c'est à cause des silicones. Donc انا النصيحه اللي غنعطيكم هي investiو خسروا شويه الفلوس الى ممكن في un masque اللي زوين اللي la composition ديالو زوينه واللي غادي يدوم ليكم. بحال دابا انايا كيجيني en tête les masques ديال Kérastase, واخا فيهم السيليكون mais il est peu dosé, ما فيهمش الرام السيليكون, donc ils sont très très bien. عندك الماسك ديال Nashi, الا كان شي salon de coiffure حدا دارك كيبيع la marque Nashi, vraiment زوينه la marque Nashi بزاف. عشان يعطيو ب les soins, les soins, les soins, les soins hydratants. حيدوا لكم داكشي تاع ال lissage داكشي, oui, ça peut aider في المنظر et tout, mais هو شربوه من الداخل. Hydratez-vous, prenez beaucoup d'eau, شربوا بزاف الماء. Et انا l'astuce اللي كندير فاش كنرجع من البحر ولا فاش vraiment شي سيمانه كيكون عندي بزاف ديال les tournages ولا غسلت شعري بزاف المرات في السيمانه و je les ai lissés, plaqués et tout, وفي الاخر السيمانه كنلقى بلي شعري بحال شويه نشف كناخذ un masque واحد من les masques اللي عندي وكنبيتو في شعري الليل كامل. وكنغسلو le lendemain. و bien sûr الا ما بغيتوش ديروا les masques عليكم ب les bains d'huile اولا ب le beurre de karité. Alors le beurre de karité هو زبدة الشيا كتباع عند العطاره واعرة، كت hydrater الشعر من داكشي الرفيع. Et sinon الا ما تكونش متواجدة حداكم الزيوت، huile de coco، huile d'avocat، راه كاينين واحد الفيديوهات غير على الزيوت في la chaîne ديالي كندرتهم لكم في رمضان اللي فات، سيروا دخلوا شوفوا، راه vraiment كنشرح لكم كلشي بالتدقيق التام. En fait les cheveux secs راه vraiment راه ساهل انكم تهلاو فيهم، حيتاش خاصهم غير l'hydratation، c'est tout ce qu'il leur faut. Ils sont pas، surtout quand ils sont juste secs، ils sont pas abîmés، ماشي fourchus داكشي، غتعطيهم l'hydratation مزيان غيوليو من داكشي، ما تخافوش. Troisième question, les meilleurs soins. Alors, je pense que كتهضري على les soins en institut. Donc, le meilleur soin en institut اللي كندير هو le soin Olaplex. ديما كنهضر لكم عليه، ديما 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 ديما. Donc عرفتوا ديك القرعة ديال Olaplex اللي فيها داك ال liquide orange اللي كيزيدوا في la coloration، في la décoloration، هو هذاك. En fait كيديروه في un vaporisateur وكيبشيتيوه لكم في شعركم وكيخليوه 30 45 minutes، ça dépend، ومن بعد كيغسلوه وكيدير un effet magnifique sur les cheveux. Deuxième soin اللي هو هذا، il est هذا en fait le soin Olaplex، فلا نقولوا il reconstruit la fibre capillaire. الا كان vraiment عندكم الشعر مهلوك، هذا تيساعد pour retrouver واحد شي شويه. Bien sûr، شوفوا، un cheveu mort est un cheveu mort. Si vos cheveux sont morts، il faut couper. Mais si ils sont légèrement abîmés، راه نقدروا نرقعوهم واحد شي شويه. وهاد le soin Olaplex، en fait il nous permet de reconstruire ديك la fibre capillaire و il nous permet نرقعو شوية داك الشعر. Après، pour hydrater en profondeur les cheveux، عندكم le soin Nashi. Le soin Nashi، ouais، انا personnellement je l'aime beaucoup داك le soin، عزيز عليا، كيخلي الشعر hyper doux، hyper souple، كيبري، vraiment زوين بزاف. Et sinon كاين بزاف ديال les autres soins، كاين le Pro-Fiber ديال L'Oréal، كاين بزاف ديال دوك les soins، mais انا vraiment الا قلتي ليا واحد تبقاي ديريه ما ديريش الاخرين، هو l'Olaplex. Et d'ailleurs راه كاينه en fait une version ديالو que vous pouvez faire à la maison اللي هو هذا، هاد القرعة هادي. Alors هادي elle contient je pense 100 ml، voilà، c'est un soin اللي كديروا في شعركم، كتكبوا بحال هكا une noisette، كتسخنوا وكديروا هكا على شعركم بحال غديروا un masque، وكتباتوا به الليل كامل ولا نص ساعة ولا ساعه، شحال ما خليتوه مزيان لشعركم. Donc voilà، انا هذا كنديرو دابا راه صافي un mois دوز، لا اكثر من un mois دوز ليا، دابا شهرين هو عندي. شوفوا شحال دوز وباقي ليا فيه. Donc هذا الصراحة il m'aide beaucoup، c'est le Olaplex numéro 3. Il est un peu، bien sûr il est moins dosé que هذاك اللي كنديرو en salon، ولكن الا ما تكونش الوقت تمشيو للصالون اولا vous préférez ديروا des soins في الدار، خذوا هذا، والله c'est le meilleur، je vous jure، vraiment c'est le meilleur. Question suivante. Noëlla، t'es adorable، merci. Solution pour baby hair vs climat humide. Alors les baby hair، انا صراحة j'en ai، غير هو الحمد لله انا j'ai les cheveux qui sont lisses de base، donc les baby hair تيهبطوا، كيبقاو هكا مشعكين. Donc انا ma solution انايا pour les baby hair، c'est le lissage. Alors il n'y a pas mieux، vraiment. Si vous avez les cheveux متراكبين كيعصبوكم، كتبغيو غير حتى تصايبوهم et cetera، عليكم بال lissage، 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 lissage. Soit الا كان شعركم بحالي خفيف، بغيتو غير un lissage partiel اللي غير يهدن لكم شعركم، ديروا الطانينو. Si vous préférez les lissages baguettes كيما يلاه دارت اختي، ديروا le Black Diamond ولا le lissage brésilien ولا le lissage japonais، كاع هادو ils sont vraiment bien. و voilà، mais انا vraiment ما ندمتش على الطانينو بعدا اللي درت، وحنا مازال جايين كاينين des questions على الطانينو اللي غادي يجيو juste après. و d'ailleurs le lissage، انا كي غادي نمشي ليا طانينو، je vais le refaire، كيولو غندير le Black Diamond la prochaine fois، parce que sur les cheveux de ma sœur j'ai beaucoup aimé. Donc voilà، هادشي كاين، هادشي اللي كاين. انا pour moi les baby hair، صراحة هادشي ما كاينش لهم الحل، ما كاينش un produit اللي غيهدنهم ولا شي حاجه. Donc pour moi les lisser، c'est la meilleure des solutions. Et d'ailleurs si même vous voulez pas lisser كاع شعركم، عندكم de jolies boucles ولا de jolies ondulations que vous ne voulez pas perdre، vous pouvez lisser les racines. Alors question suivante, j'ai coloré mes cheveux en noir، ça fait un an et maintenant je veux changer en châtain، quel numéro؟ Alors هذيك تجيني بزاف هاد la question، نهيله شنو هي النمرة ديال شعرك، النمرة ديال شعرك et cetera. بدا والله انا راه je ne fonctionne pas بالنماري، داك ال4 وال6 وال8 وال1 وال2 وداكشي، انا vraiment non. Donc pour éclaircir ses cheveux، normalement il faut passer par une décoloration غير superficielle باش يعطيكم، باش ما يعطيوش en fait دوك les reflets un peu orangés etc. Après، si vous ne voulez pas décolorer، il faut voir un coiffeur هو اللي غيقول لك quelle. couleur ديري، ماشي بال numéro، ça marche pas comme ça. انا بعدا je suis contre دوك الناس اللي كيمشيو يشريو غير صباغه من مرجانه ولا وكيقول لك اه النمرة فلانه، النمرة فلانه، وكي applique sur ses cheveux، surtout quand on veut éclaircir. مازال quand on veut foncer la couleur، ce n'est pas très grave. Mais pour l'éclaircissement راه صعيب شي شويه. Donc faites attention. Voilà، ça peut être difficile، mais voilà، داكشي ديال النماري et cetera صراحة انا ما كنعرفش فيه. Et il faut ديما ديما ديما، من الاحسن، pour ne pas faire une catastrophe capillaire، aller voir un coiffeur. Question suivante. Quelle huile tu utilises à tes cheveux؟ Alors انا mes cheveux صراحة، moi je sais pas واش كتعرفوها، mais انا j'utilise beaucoup de trucs naturels. J'adore les huiles، les masques naturels etc. pour les cheveux. انا بعدا je fais beaucoup de bains d'huile. Donc voilà، et j'utilise بزاف، j'utilise l'huile d'avocat، l'huile de sésame، l'huile de coco. L'huile de coco، j'ai arrêté parce qu'elle a fait dégorger ma couleur. L'huile de coco، فاش كيكون شعركم مصبوغ من الاحسن ما ديروهاش حيت كتحيد الصباغه هي. Donc كنستعمل huile de coco، huile d'avocat top، huile de sésame، عندي huile de nigelle كت activer la pousse، عندي huile de moutarde حتى كت activer la pousse، huile de ricin. صراحة كنستعمل كاع هاد الزيوت، كنستعمل تقريبا كاع الزيوت. عندي واحد راه مازال قريب غندير لكم un rangement spécial salle de bain، عندي واحد ال tiroir عامر غير بالزيوت. Voilà، j'aime beaucoup ça. Alors question suivante. Une astuce pour la chute des cheveux. Alors هادي شحال جات ناري، التساقط التساقط التساقط، وي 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 وي. هذا c'est un sujet à part، كان خاصني ندير لكم une vidéo غير على تساقط الشعر، je pense que غنديرها لكم. Mais d'abord، de un، الا كان عندكم تساقط اللي هو حاد vraiment، تيطيح لكم شعركم بزاف، خاصكم تمشيو ديروا تحاليل ديال الدم ضروري باش تشوفوا، parce que c'est sûr يكون عندكم نقص، soit في الحديد soit في شي فيتامين، غتكون عندكم une carence وداكشي علاش كيطيح لكم شعركم. Donc داكشي علاش ضروري تمشيو ديروا التحاليل. هادشي الا كان vraiment تيطيح بزاف بزاف بزاف. Sinon الا كان كيطيح غير شويه، راه كاملين on passe par des périodes، c'est tout à fait normal، les cheveux se régénèrent، كطيح زغبه باش تعاود تنوض حدا في بلاصه، هادي عاديه. غير عاوتاني باش pour stimuler la pousse، pour arrêter un peu داك التساقط بزاف، اول حاجة عليكم les bains d'huile. كاينين vraiment خلائط ديال الزيوت، ديروا غير l'huile de moutarde avec de l'huile de nigelle et de l'huile de ricin، هذا الخليط وديروهم هنا، غادي تشوفوا واحد la pousse incroyable في les cheveux. عندكم aussi الماء ديال البصله، حتى هو vraiment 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 كيحبس التساقط وكيطول الشعر من داكشي. Sinon عندكم les compléments alimentaires، غادي نمشي نجيب les compléments alimentaires اللي انا كناخذ نوريهم لكم. Les compléments alimentaires de chez Herbest هادو. Donc هادو كنت بديت خديتهم فاش كنت في فرنسا، et صراحة ça avait donné un résultat hyper beau sur mes cheveux، ودابا j'ai recommencé هاد la cure، sauf que دوزت la commande، عرفتو غنعاود لكم، غتموتوا عليا بالضحك. دوزت la commande ديال Herbest، وصلت المغرب علينا واحد 1000 quelques ديال 1000 درهم quelques ديال la commande. ايوا فاش وصلت شنو شكون عيط لي؟ عيط لي الديوانه المغربيه. On aime notre Maroc، والله انا كنموت على المغرب. عيطت لي الديوانه: اه سلام لالا، عرفتي ديك la commande راه ما يمكنش تاخديها. Mais pourquoi؟ اه لا، حيت خاصك تمشي لوزارة الصحة باش يعطيوك un document اللي غادي يخليك تجي تاخدي la commande ديالك، ولا تمشي عند الطبيب اللي يدير لك une ordonnance باش تجي تاخدي des comprimés. و c'est même pas des comprimés، c'est juste خديت une cure وخديت des shampoings، واحد بشيت، bref. ايوا عطات لي la commande: اه وعندك 5 jours، ديوانا في كازا، عندك 5 jours باش تجي تاخديها، sinon غادي يزيدو عليك les frais de magasinage. Yes، donc سمحت لهم في la commande. شنو نقول لكم، بقيت كنتصادع مع راسي، لا واسير لهادي لا واسير لهادي، قلت لهم صافي غير نحب هذيك la commande. Donc pour répondre à la question، انا j'utilise هادو les Herbest، ça peut énormément aider pour la pousse des cheveux etc. Surtout que هادو، انا علاش كيعجبوني هادو بالضبط؟ Parce que ما فيهمش الخزعبيلات، فيهم غير des vitamines etc، du calcium، فيهم le zinc. Donc كاع هادشي notre corps en a besoin et ça aide à fortifier les cheveux et les ongles aussi. Question suivante. الشعر اللي كيطيح، la même chose. واش tanino ما ضررش ليك شعرك؟ Alors ma chérie، كاينين deux vidéos غير على tanino هنايا في القناه، غنحطهم لكم من تحت en barre d'infos. كاينه une vidéo qui détaille كلشي على tanino، mon expérience de A à Z. Et juste pour répondre rapidement à ta question، بالعكس، ما طيح ليا شعري، ما قصف ليا شعري، ما ضرر ليا شعري، rien du tout. Mes cheveux ne se portent hyper bien، الحمد لله، ils sont en bonne santé، ils sont soyeux، doux، brillants، tout ce que vous voulez. وصراحة ما ندمتش على tanino، et كيما قلت لكم juste avant، الى جاتني الفرصة نعاود un lissage، je le referai parce que mes cheveux جا معاهم. كاين bien sûr الناس اللي ما تيجيش معاهم واللي كيطيح لهم الشعر. كل واحد و la nature de cheveux. غير هو انا mon expérience personnelle داز زوينه مع ال tanning. J'ai les cheveux très secs, que me conseilles-tu? Hydratation, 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 hydratation. Pellicule, pellicule, pellicule. Alors, القشرة. آه يا القشرة. فراسكم باللي السبب الرئيسي عندنا في المغرب ديال القشرة هما les shampoings. علاش؟ حيتاش حنا المغاربة كتجينا ساهلة فاش كنكونوا في مرجان كنتقداو ندوزو le rayon shampoing وناخذوا les shampoings من تما. Sauf que كاع داك الصف ديال les shampoings اللي كتشوفو تما عندهم la même composition، و le premier ingrédient ديال la composition شنو هو؟ هو sodium laureth sulfate. وهاد le sodium laureth sulfate كيدير واحد décapage للشعر. فاش المغربيه كتلاحظ بلي عندها les pellicules، شنو كتمشي تشري؟ Un shampoing anti-pelliculaire. منين؟ من مرجان، كارفور، اسيما، اسواق السلام et compagnie. Sauf que الحاجه اللي ما عارفينش، c'est que دوك les shampoings anti-pelliculaires ديال les grandes surfaces فيهم le triple ديال ال sulfate. علاش؟ باش en fait داك ال sulfate يديكابي ليكم complètement le cuir chevelu، يهردو يهردو يهردو، vraiment غادي يهردو بحال شديتو مقاطع ودوزتوه باش يحيد لكم كاع الجلده الفوقانيه وما تبقاش لكم aucune pellicule. هادشي اللي كيدير le shampoing anti-pelliculaire فيه ال sulfate. Donc faites très attention، راه juste après كي كتحبسوه كيعاودو يخرجوا les pellicules encore plus qu'avant، parce que فاش كتحبسوه ما بقيتوش كتكرطو en fait votre cuir chevelu، donc كاع ديك la peau morte مسكينه، كاع داك le cuir chevelu كيبدا بحال كيبدا مسكين بحال كيعاود يحيا وكيبدا يتفرتت، فهمتوا؟ Donc ne prenez pas de shampoing antipelliculaire من les grandes surfaces type Head and Shoulders، كاع داكشي، non, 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 à bannir. إلا عندكم القشرة، hydratez votre cheveux، parce que القشرة est synonyme d'un cuir chevelu déshydraté اللي كيتقشر حيتاش ناشف. Donc hydratez-le بالزيت، ديروا un bain d'huile, huile de coco, avocat, sésame. راه عندكم الرام ديال الزيوت اولا غير زيت البلديه اللي عندكم في الشعر، هي راه ما مزياناش parce que كدير الملوحه، ولكن ça peut toujours aider. هادشي ديروه ساعه ساعتين قبل ما دوشو. فاش دوشو شللوا شعركم بالخل تفاح، parce que ça aide énormément à combattre les pellicules et à apaiser le cuir chevelu باش ما يبقاوش les pellicules. Où est-ce qu'on peut trouver les teintes rose bleu et parle-nous de ton expérience avec? Alors انا فاش كنت في فرنسا راكم شفتوا بلي كنت كندير تخربيق في شعري، كنت كندير le rose, le violet, etc. J'adore دوك اللوانات في الشعر parce que j'étais blonde, donc je pouvais me permettre de faire دوك اللوانات. انا كنت كنستعمل les couleurs de chez Colorista. Néanmoins كاين ديال Lime Crime aussi qui sont vraiment jolies et كاينين ديال Wella. ودابا Wella راه دخلت انا المغرب وغادي تلقاوها de plus en plus chez les coiffeurs. Donc Wella راه عندهم de très belles couleurs. غير هو راه bien sûr pour avoir du rose ولا du bleu ولا du vert ولا كاع دوك اللوانات، il faut bien décolorer les cheveux. Les cheveux خصو vraiment يكونوا blonds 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 باش يصدق لك اللون. واش كتاخدي مكملات غذائيه؟ تبارك الله عليك، راكي top، ما تعطيش قيمه للتعليقات السلبيه، راه غير الحسد. Bisous, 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 bisous Algérie, bisous, bisous à tous mes followers de l'Algérie, Tunisie, de la France, Espagne, etc. Je vous vois. راه كيسحب لكم بلي ما كنشوفكمش، ولكن je regarde toujours mes statistiques et تبارك الله راه la communauté de l'Algérienne حاضرة en force sur ma chaîne. Donc voilà, je suis vraiment ravie de vous avoir parmi nous, et aussi les Tunisiens, les Français, les Algériens, les Égyptiens كاملين، je vous adore, et bien sûr حبيباتي les Marocaines et les Marocains. Donc pour répondre à ta question, oui, كناخد مكملات غذائية et je prends هادو pour les cheveux. شعري ناشف وكنمشطو كيرجع يتخبل وباغا ندير طانينو ولا شي حاجه باش ما يبقاش حرش واقف، شي conseil please، راني مقبله على الزواج. Alors déjà félicitations حبيبه ديالي. Donc oui، انا ننصحك بالطانينو، غير هو il faut aller voir d'abord un coiffeur اللي هو غيقول لك اش من lissage ديري، حيت الصراحه le lissage راه كتهناي وكتبقايش كاع تشدي لا شعرك ديما مقاد، ديما مصايب، ديما زوين، ديما brillant, et cetera. Donc صراحه انا je ne peux que te conseiller، ولكن ديري في بالك بلي il se peut ما يجيش معاك، يقدر يطيح لي شعرك ولا je sais pas, ça dépend de la nature de chacun. كيفاش كتعتني ب les extensions؟ Alors les extensions, c'est simple, c'est des cheveux 100% naturels، شعر حقيقي طبيعي. شي وحده كان vraiment شعرها طويل وقطعوه ليها و ils ont pris les cheveux, ils les ont soignés, ils les ont purifiés, etc. كيدوزو من واحد le protocole باش en fait كيوليو stériles, etc. ما كيبقاش فيهم داكشي اللي كان درت كدير ديك السيده في شعرها، كيوليو vraiment neutres, on va dire، او كيلصقوهم في des anneaux اولا في des stickers، que j'ai انايا، j'ai des stickers et. كنديروهم. Donc كتعتنيو بهم كما كتعتنيو بشعركم. Masque, bain d'huile, bon shampoing, sérum, crème, etc., etc., etc. Et bien sûr, il faut pas trop تصايبوهم etc. باش تحافظوا عليهم parce que هما les extensions راه تبارك الله راه ils ont une durée de vie quand même, راه كيبقاو الا حافظتوا عليهم. Donc voilà, limiter les séchages, etc. و bien sûr فاش تكونوا كديروا les bains d'huile ما ديروهمش au niveau des stickers parce que sinon غيزلق وغطيح لكم l'extension. Et la toute dernière question, شحال د الوقت تيبقاو les extensions؟ Alors les extensions كيما يلاه قلت لكم دابا ils ont une durée de vie assez longue. Ça dépend bien sûr de la qualité ديال الشعر اللي خديتو. انا ديما je vous conseille de prendre une bonne qualité باش يبقى لكم le plus longtemps, باش تكون en fait votre pose rentable. Après شحال انا كنخليهم في شعري؟ كنخليهم نقولوا واحد 2 3 mois ومن بعد soit كنحيدهم soit غير كنمشي كنعاود نطلعهم parce que فاش الشعر تيطوال وكيهبطوا les extensions كيوليو يبانوا, esthétiquement parlant ce n'est plus très très joli. Donc شهرين، شهرين ونص، soit كنحيدهم باش نخلي شعري يتنفس شويه عاد après je les repose، اولا كنحيدهم وكنعاود نطلعهم. Et انا ça fait un an دابا، عام وانا كندير les extensions، كنحيدهم ونردهم ونحيدهم ونردهم. الصيف راكم شفتوا راني كنت محيداهم ولكن juste avant راني كنت دايرهم و j'ai une excellente كي نقولوا لا une excellente expérience avec les extensions حيتاش ما خسروا ليا شعري، ما تقرد ما والو. بالعكس ça a permis à mes cheveux باش يطوالو حيت فاش كندير les extensions ما كنبقاش نصايب شعري انايا الحقيقي بزاف، كنولي نصايب غير ثلاث الاطراف هادو كنولي نبوكليهم et cetera. شعري انا ما كنقيسوش، ما كتقيسوش كاع la chaleur et en plus de ça كيطوال بلا ما نرد البال. فاش كنحيد l'extension ديما c'est une bonne surprise حيت كنلقى شعري طوال. Donc voilà, الصراحه انا j'ai une excellente expérience مع les extensions en anneau. ب les anneaux هادوك انا اللي تيستيت ça fait عام و je suis très satisfaite حيتاش ما قردوش ليا شعري. Les stickers يلاه je teste, donc je vous en dirai des nouvelles ان شاء الله dans 2 3 mois فاش نحيدهم نشوف l'état ديال شعري. ولكن في العموم تا هو c'est un peu la même نقولوا le même protocole, donc ما عندهم ما يوقع لشعري. Après, tout ce qui est tissage ou tout ce qui est extension بالكيراتين انايا je n'ai pas testé, donc ما نقدرش نعطيكم mon avis là-dessus. انا vraiment كنعطيكم l'avis غير على داكشي اللي انايا تيستيت. Donc voilà, سالينا les questions. Et voilà les amis, j'espère que la vidéo هذه تكون عجبتكم. انا صراحه je suis éclatée, crevée, tout ce que vous voulez. Ça fait 1h30 وانا قدام la caméra كنهضر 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 كنهضر. Donc voilà, j'espère la vidéo تكون عجبتكم و j'espère le new look ديالي اللي يكون عجبكم. قولوا لي en commentaire كيفاش جاكم et cetera, واش عجبكم les extensions, quel est votre avis sur les extensions, واش تبغيو نتوما تزعموا شي نهار ديروهم et cetera. J'aimerais vraiment savoir. الا عندكم une autre question اللي ما جاوبتش عليها هنايا ما تنساوش تقولوها لي en commentaire, انا je me ferai un grand plaisir باش نجاوبكم. و voilà, انا غادي نمشي دابا نخدم. Je vous fais des énormes bisous. نتلاقاو très prochainement ان شاء الله pour une nouvelle vidéo هنايا على القناه. Gros bisous. Bye.